Takk hérlega fyrir það, Elías. Ég sat hérna málstofu í morgun þar sem við fórum aðeins yfir áætlanagerð og það var í raun og verið að fara yfir hvernig þið vinnið þessa hluti. Það var virkilega áhugavert fyrir mig sem einstakling sem að vinna kannski minna inn í BSC að sjá hvernig þið háttið þessum ferlum. Sérstaklega því leytinu til að ástæðan fyrir áætlanagerð yfirleitt sú að við viljum á endanum ná gögnunum út með einhverjum hætti. Við erum með tólin fyrir það og ástæðan fyrir því að erindi mitt heitir Ekki byrja núllinu vegna þess að þið þurfið ekki að gera það. Við erum með lausnina. Ég vildi koma rétt aðeins inn á viðskiptagrindina hjá Væs, hvernig við störfum, hvaða viðfangsefni við erum að fást við og þess háttar. Helsta erindi í dag snýr auðvitað að fjármálum, en það sem skiptir miklu máli þegar við erum að tala þessi atriði er að átta sig á því að viðskiptagrindar hugbúnaðurinn, það er að segja Power BI, býður upp á miklu breiðara svið heldur en eingöngu fjárhag. Það er að segja að við getum í rauninni fylgt eftir hvaða upplýsingum sem er og birtar hvar sem er. Það sem skiptir gífurlegu máli fyrir okkur í þessu mengi er að vera með góðan túlk. Það er að segja einhvern sem getur brúa bilið á milli þekkingar á þessu sviði til okkar í viðskiptagrindinni sem erum þá með sérþekkingu í því að vinna með gögnin, strúktúra þau og birta þau endanum á skilvirkan hátt. Aðeins að koma inn á viðskiptagrinda vegferðina, hún getur verið tímafrek, en hún skiptir gífurlegu máli vegna þess að hún getur sparað tíma á endanum. Ákvarðanir til að byrja með, ef við horfum aðeins í baksýnisspegilinn, eru yfirleitt frekar tímafrekar. Það eru tímafrekar vegna þess að við erum ekki með haldbærar upplýsingar til þess að taka ákvarðanir og þar af leiðandi drifnar af tilfinningu. Það er almennt einhver hugarfarsbreyting sem á sér stað þegar maður búinn að gera hlutina nokkrum sinnum. Maður búinn að fara inn í einhvern hugbúnað, gera export to Excel, greina gögnin, átta sig á því að þau eru ekki á því formi sem við viljum hafa þau á og endanum þá eyðum við talsverðum tíma í að vinna einhverja myndræna sýn í Excel og kastinni síðan á endanum inn í PowerPoint. Við erum búin að eyða gífurlegum tíma þá í að gera þetta í þetta eina skipti, en við þurfum að gera þetta í hvert einasta skipti sem við ætlum að kynna nákvæmlega sömu tölur og þar af leiðandi vill ég í rauninni stinga upp á því að við förum í smá hugarfarsbreytingu þarna á og lærum í rauninni að nota þessi tól sem við höfum upp á að bjóða til hins ítrasta. Og það er gott að hafa í huga að þegar ég segi ekki byrja á núllinu og á síðustu glæru viðskiptagrinda vegferðin, ástæðan fyrir ég kemur á þetta tvennt vegna þess að þetta er vegferð og þessar kröfur frá ykkur koma til með að breytast til hins ítrasta á næstu árum og í framhaldinu eftir það. Það sem ég á við með þessu er það að rekstrar umhverfið og hvernig við sem einstaklingar og manneskjur lifum lífinu í sveitarfélögum eða utan þeirra kalla á ákveðna upplýsingagjöf og þessi upplýsingagjöf þarf að vera til staðar á endanum. Og hér erum við þá með tvær sýnir, það er að segja stjórnendasýn og opið bókhald. Stjórnendasýnin gefur innsýn inn í reksturinn með samanburð við áætlun og svo efnahag og aftur samanburð við áætlun. Opið bókhald fer síðan niður í hvert peningarnir eru að fara, hvaðan þeir eru að koma og gera það fyrir bæði málaflokka og lánardrottna. Við höfum sýnt ykkur svipaða sýn áður og við höfum gert erindi, svona örfyrirlestrar sem ég hvet ykkur til þess að skoða. Þessar lausnir eru tilbúnar og taka örfáa klukkustundir í uppsetningu og er hægt að sníða að ykkur með miklum hætti. Þannig að ef þetta er ekki nákvæmlega það sem þið viljið sjá, ekki láta það stoppa ykkur í að eiga samtalið að minnsta kosti. En birtingamynd Power BI er þannig að Power BI vinnugögnin og við störfum mestmegnis hérna í Power BI desktop sem er hérna svona uppi fyrir miðju og þaðan birtu við skýrslunar ofan á ykkar gögnum og þið í rauninni getur unnið þarna inni líka og birtum þær í svokölluðu Power BI service sem er bara vefurinn. Þurfum ekki að einbeita okkur alltaf mikið að því. En birtingamyndin síðan í framhaldinu getur verið í Teams, PowerPoint,
Business Central, á vefnum, við getum greint þetta í Excel og lengi mætti telja. Hérna kemur smá sýn á hvernig Power BI og stjórnendasýnin lítur út í Teams. Og hérna getum við í rauninni valið og afmarka okkur niður ákveðna reiti í skýrslunni og þá breytist skýrslan alveg eins og þetta sé vefviðmótið. Power BI Embedded er síðan gífurlega áhugaverður kostur, sérstaklega fyrir hópinn sem situr hérna inni, vegna þess að þetta er það sem við erum að nýta okkur í opna bókhaldið. Þarna birtum við skýrsluna á vefnum með þeim hætti að notandinn getur í rauninni nota skýrsluna nákvæmlega eins og þið í Teams eða hvernig þetta er. Þannig að hann getur farið niður á þær upplýsingar sem þið skilgreinið. Og þið í rauninni ráðið á hvaða stig það fer. Hvort að það fari niður á færslu, sem að við viljum ekki fyrir opið bókhald og við viljum ekki að það fari endilega niður á áætlun, þannig að við veljum einhverjar afmarkaðar upplýsingar og segjum þetta á að fara, 2 til 3 mánuði eftir tíman, það eru nýjustu gögnin. Þannig að þessu öllu stýrt. Hér ætla ég síðan aðeins að sýna ykkur svona nýjustu breytingar í PowerPoint og þessi gífurlega samþætting fer í rauninni inn í öll helstu Microsoft-tólin og hérna er verið að birta skýrslu með myndarnum hætti sem að kom sem sagt af vefnum inn í Power BI, inn í PowerPoint segi og svo er hún bara vistuð og setta glærur í kring og þú lappar inn á næsta fund og kynnir rauninni fyrir þínum þeim sem þurfa aðganga að þessum upplýsingum og svo er bara íta á refresh taka næst og þá koma nýjustu upplýsingar þannig að þetta að vinna með gögnin aftur og aftur og aftur heyrir sögunni til. Nú, Power BI er sömuleiðis hægt að klístra eða peista inn í Business Central og þá er hægt að birta skýrslutan þar inni og Björn segir við kannski eins betur frá því eftir. Svo er Power BI appið og hér er hægt að móta upplýsingar í rauninni bara niður á farsímaviðmót og þetta er gífurlega góð leið til þess að í rauninni taka upplýsingarna með sér á ferðinni. Að lokum þá langaði mig að segja ykkur stuttlega frá Analyzing Excel vegna þess að þegar við erum búin að fara í gegnum þessa vinnu sem er að móta skýrslunar, vensla gögnin og allt þetta sem að í rauninni þarf ekkert endilega að skipta ykkur máli nema að þið hafið áhuga á því að fara dýpra í þessi atriði með okkur. Að þá getið þið síðan keyrt þetta út í Excel sem opnar það í rauninni bara pivot-töflu sem að með sama hætti á PowerPoint-skjali er hægt að vista og refresha á milli. Takk fyrir mig.